Setiap orang itu punya karakter suara masing-masing. Jadi nggak ada istilah suara bagus, suara jelek. Dan jika kamu seorang MC ataupun public speaker, ada satu trik agar suara kamu lebih enak didengar, yaitu menggunakan teknik smiling voice, mengeluarkan suara dengan tersenyum. Mari kita lihat bedanya. Yang pertama, Bapak dan Ibu hadirin yang kami hormati, kami ucapkan selamat datang dalam acara Rapat Gugus Tugas Agraria. Dan yang kedua, Bapak dan Ibu hadirin segenap undangan yang kami hormati, kami ucapkan selamat datang dalam acara Rapat Gugus Tugas Agraria.